Can milltir ar un o'r ralis enwoca Cymru sydd o'n blaena ni rwan ar S4C. Mae'n mynd I fod yn noson hir ar y Cilwendeg. Be fydd fe'n meddwl I chi ennill Cilwendeg? Popeth. Breuddwyd y gwir gwir. It's the one to win, isn't it? Mae pawb moyn hwn. You ask people about road rallying in Wales and they say, oh, Cilwendeg. Un o'r rallies mwy iconic sydd dan yng Nghymru. Mae'r atmosfer a popeth, mae'n rhywun hala buzz trwy ddati. Mae'n part o fy wyd. Mae fel teulu. Mae fe'n rhywbeth special. Special, ydw fe? Special ydi. Waw, mae hanes mor hir. Mae fe jyst yn neud e'n special, really. Mae'n special iawn. Mae'n mynd I bod yn y galon am byth, y fe. At the end of the day, if I didn't win another rally after winning the Cilwendeg, I would have been happy. Dyn ni'n cael dewis o bythownos yn Tenerife, neu un nos yn Castell Newydd Emlyn. Ni'n gwybod ble fy ni'n mynd. Helo, siwmai, siwr I chi a chroeso I ralio arbennig iawn. Mae rali nos enwog y Cilwendeg yn dathlu'r 60. Ni yma yn Penrhyw Llan ar gyfer y cymal cyntaf sy'n golau dydd eleni, ond gewch chi wybod mwy am hynny yn y man. Mae pawb a stori am y rali chwedlonol hon yn dda neu'n ddrwg. Y gwir yw, does dim rali tebyg i'r Cilwendeg. Fel allwch chi ddychmygu, mae rali wedi newid gryn dipyn ers y tro cyntaf I gael I chynnal, ond dyma chi bach o hanes y rali anhygol hon. Rali Cilwendeg, clwb moduro Dyffryn Teifi, y rali nos mwyaf enwog eriod. Gath I chynnal am y tro cyntaf 1960. Ac enillydd y rali honno, Eifion Price o Aberteifi. Yn had enillodd y rali gynta nôl yn yr 60s, y dechreuad y rali I fi, y rali fwyaf pwysig yn Nghymru. Fi'n cofio fynd yn ôl i'r tŷ, o'n i'n 7, a wrth gwrs y mam yn moyn I fod yn dawel achos oedd e eisiau cysgu ar ôl bod mas. Mechanic oedd ei waithau yn gweithio yn Lion Garage yn Aberteifi. Nhw oedd y main dealers o'r Standard Triumph ar y pryd. A fi'n credu oedd y car yn cael ei ddefnyddio a wedi mynd nôl mewn i'r showroom I gael ei werthu siŵr o fod ar bore Dydd Llun. Wedyn am 20 mlynedd rhwng 68 a 87, roedd y Cilwendeg yn rownd o'r Motoring News Road Rally Championship. Y cystadleuaeth mwyaf pwysig ac uchel I barch, mae'r gamp wedi gweld eriod. Ac oes air y Cilwendeg. Very good memories. It's what got me into rallying, actually. The atmosphere in the cattle market and then out on the stages, all these thousands of spectators, and then seeing those cars coming through, all the noise. It was fantastic. It got me into rallying. And within 3 months, I had an Escort Mark II for myself, and that's where my rallying started. Mae fe'n part o ardal Gymraeg a mae fe'n un o'r pethau sydd yn digwydd yn y Hydref bob blwyddyn. A fi'n cofio fi'n cael rowd y menyw Capel Ymunwch unwaith. Achos bod rali ddim wedi bod heibo. A ddi di mynd lawr y sgwar a thermos. A wedes wrth yn dad a wedodd dad, mae hwnna'n I 80 Ac eleni I ddathlu'r 60 roedd noson arbennig cyn y rali, lle ddallon neuad o gyn gystadleuwyr ac enillwyr I hel atgofion. Wedi ennill 1980 gyda Theo Bengri, a pob yn ail flwyddyn o'n i'n clark of the course neu'n compito. Mae fe'n part o bywyd y cymdeithas I gyd. Nygis ar ei wneud I mynd lawr I Castell Newydd Emlyn a gweld faint o bobl sy'n mas. It was unreal. There was such a massive buzz about this rally. And in the Motor News Championship, really, it was one of the events to win. Wedd yr enwau mawr I gyd yn dod I gystadlu yn ddi a phethau. A wedd bobl yn dod lawr am wthnos I edrych rownd a sgowtan a phopeth fel ni yn dyfe. A mae wedi dilyn mlaen. Mae ni fel plant yn cael ymagu lan yn gweld y cars llachar mawrin yn camar Castell Newydd. Nes i'n mynd I cael mynd I watcho a wedi... Mae'n part o fy wyd. Tair gwaith ar y trot, 92, 3 a 4. Pan o'n i'n redeg yn ôl yn 90au, o'n i'n newid o churns I bulk tankers. Ces I 3 neu 4 ffarmwn ffono fi lan a dweud bod chi'n sylwi nawr, bydd I agor hewl newydd mewn I bac y ffarm. So, os ydym eisiau mynd â'r plant lan i'r stand lath ar top yr hewl,
Fod, deri mewn y fe trwy bac y ffarm, mae cer mas trwy ffant, a wedyn, ti gweld y teulu wedyn 2 gloch y bore yn ei dressing gowns ar step yn y drws, gwybod? Enjoyo, ffantastig. Yn y blynydde diweddar, mae Kevin Smiley Davies wedi ennill 4 gwaith, ond brenin y Cilwendeg modern wedi ennill i 5 gwaith rhwng 2006 a 2015 yw John Tyers Davies. Ond mae'r hanes yn parhau wrth i'r Cilwendeg ddathlu'r 60. Hanes anhygol, rali anhygol, ac eleni mae Clwb Maduro Dyffryn Teifi wedi ychwanegu cymal ychwanegol yn y pnawn fan hyn yn Penrhyw Llan i ddathlu'r garreg milltir. 2 milltir heriol tu hwnt ar grafel. Ond cyn i ni fynd at y cymal, oedd un person special iawn, cyn clerc cwrs y Cilwendeg, Richard Dickie Evans, yn cael spin mewn car rali pencampwriaeth rali Pryden ar 5 gyda'r gyrrwr lleol James Williams. Na beth oedd spin, siwrad i gwyd? Wel, eithon ni rownd y bus gyntaf, a wedyn sopo ni lawr y gwylo yna, ble wedi dim crowd o fe. A wedi dde, sut oedd ma'n teimlo fe, achos fi'n eitha dost ar y moment, so gyda pethau. A wedi si, iawn, fi'n o reit, a ni wedi cymeru bach o tablets cyn dod. A wedi reit e, so allan ni gael bach o sport nawr, a full power, full boost. Na gallai weid yw what a driver o fe. Real special i cael Dickie yn y car. Wedys i fe nôl yn y Bro Teifi, fi'n meddwl o dde. You're going to come in the car with me this year. Ac wedo dde, oh, let's see, you concentrate on what you're doing. I ges i fe yn y car heddi, so o blaen pob un y Cilwendeg, 60th anniversary, real special moment i fi. Dickie, you'll be sitting with James tomorrow. And I wish you well and enjoy it. James a Mark wedi tynnu hwnna mas o bag nithwr, a roi surprise spin i fi. Waw, mae'n incredible. I gael cyfle i sy'n R5 neu unrhyw un o'r top spec ceir i rwy'n sy'n mad i beth i ralio os o'n i'n oedden yn incredible twyd gai byth o'r cyfle yna to. A fi'n un ffordd, fi'n gobeithio bod fi ddim yn cael y cyfle to achos fi wedi cael y gyda James a mae fe'n ffrind fi a fi'n ffrindiau gyda Mark a teulu, so yn un ffordd fi'n gobeithio bod fi ddim yn cael spin to. That was an utmost pleasure for me. Bob blwyddyn, mae'n just yn incredible beth ni fel clwb, a pob fi'n meddwl bod ni'n clwb mawr, ond ni fel teulu, mwyn y clwb, a i tynnu'r bobl digili, a fi'n gwybod fi wedi bod yn clerc, a wedi bod yn lwcus ofnadw i bod yn clerc dros 23 years ar events, a 5 gwaith ar y Cilwendeg. Ond beth mae'r bobl gyda ni yn gallu neud i tynnu pethau fel un digili, o piaro, o casglu sbwriel, o just tynnu pethau digili, mae'n mind-blowing, mae'n mind-blowing. Felly ar ôl cofrestru a derbyn y map, gair bach gan clerciau'r cwrs Dafydd Siôn Lloyd, Chris Hill ac Aled Richards. Bant â nhw 90 o geir o gwmpas her gynta Rali Garage Forge Cilwendeg. 2 milltir mewn amodau digon heriol. Y cywodydd o law trwm yn achosi'r greian i fod yn ofnadw o slip. Ac mai cymal arbennig oddi yn ganol pnawn, oedd rheolau rali nos dal yn bodoli, sy'n golygu bod angen stopio i ddarllen a chofnodi codeboards ar hyd y ffordd, yn ogystal â stopio mewn sawl control mwyn arafu'r ceir. A fe nath hyn achosi problemau, gyda 14 criw yn cael methiant neu ffeil, ar ôl ddim stopio i gael llofnod. A felly y gobeith o ennill yn anebygol iawn i'r criwiau hynny cyn dechrau, gan gynnwys cyn enillydd y rali nôl yn 2017, Dyfrig James. Oedd ambell un yn lwcus iawn. Lewis Morgan a Dilwyn John yw'r rhain yn cadw'r pŵer lawr i osgoi fynd yn sownd yn y ffos. A Dilwyn wrth ei fodd yn diddannu'r canodd o gefnogwyr. Ond y slipo, sleido, wafo a joio, oedd Lewis Morgan ddim am fynd ymhellach. I'n tynnu mas nawr. Pam? Stickodd y throttle arno mewn lawr steep hill yna. Oh, sorry. Pirouette ni lawr el. Card y bed. So, stickodd y sawl yn dywedel. So, early bath. Ffwdan i Lewis reit ar ddechrau'r rali, a'r un stori oedd i Paul Hans a Llion Glyn. Y Honda Civic yn sownd yn y ffos, ond yn ffodus i Paul yn dod i ben a cwato'r camgymeriad tu ôl coeden. Ni gallu gweld ti, Paul. Angen tow mas a diolch i'r trefnwyr o tractor yn y fan ar lle. Paul yn trio ei orau glas i ennill bach o amser nôl wrth iddo gwpla'r cymal. Gan bwyll, boys.
Y dechrau gweitha posib i Arwel Evans o glwb Llambed. Camgymeriad bach fan hyn ac yn hwyrach yn y cymal yn glanio'n galed wedi wneud ac yn torri track control am ar yr esgort, cyn mynd bant o'r ffordd ar gornel ac yn sownd. Torri drive shaft yr hanes Hefin Jones ac Eilir Williams, y focsol corsa hefyd ar stop. Ond fel arall, oedd pawb wedi joio yn y glaw, ac yn cyrraedd y diwedd yn gwenu fel moch mewn mwd. Siwr oedd i mewn myna? Oh, slick. Box tops to lock stops, yeah? Just, pawb yn beamio, siwr. Yeah, great fun. Nice and slippy with all the rain as well. Some big drifts, big smiles. Great with the speckers. Really enjoyable. Unrhyw moment hwnna? Cwpl. Sy'n byd yn newid myna. Cyd iawn mewn hwnna, ni'n hapus yn y mas o gwrdd draw. Joyous i fe, oedd e'n technical a really good fun, so yn good. Really good test, very slippery oedd e. Very dodgy. So, good. Very slippery, but fantastic fun. Mega fun. Never driven on anything like that before. Siwr i gwed? Briliant, gret. Gogs on tour hynno. Gogs on tour. Di heated screen yn gweithio, ond dyna fo. Do'n i fel sy'n ddeithio wedyn, o'n i drio drwsio fo. A hanner heated screen, de, ti'n o reid? Hanner ochr o fi, de. Hanner ochr pwysig. Hwna'n briliant. Absolutely briliant. Fel o'n i'n gweud nawr, fair play, Dukes a crew a cael iws o'r lle. A special i fod cawan ar hwn. Beth yw lliw y car yma, wedyn wrth ti? Gwerth! Ie, glei, ti'n iawn, lovely. Really good hwnna. Disgrifio hwnna i ni? Be, gwer, yr track. Yr track? Lush, loved it. Every minute of it. Oedd e'n bloody good. What a take. Couple of overshoot bach da fi, hanner fo mewn, ond bai fi hwnna bach yn keen, ond good, really good. Joyous efe. Joyous ni'n neud rhywbeth flat, hwnnw. Joio ma draw, a fi wedi cael twymad. Pisi fwy nawr, ond gwen i ddysgu llall. What a feeling. Dyn ni'n meddwl WRC lookout. Ogi ar le ma fe. Elfyn Evans efe. War e teg. Brilliant. Fantastic. Absolutely class. Sy'n ni'n cael mynd drone to, ond di chwysu. Siwr bod car bach yn chwysu fydd ar limiter all the way around fe. Hwna'n hwyl. Chwarae teg i boi Spencer a pawb ag organisers yr rally gyd sydd wedi gwneud hwnna'n man. Absolutely class. Dim syndod falle mae'r cyflyma trwy prawf parce oedd Subaru yn pretsa gyriant peder olwyn Andy Davies a Michael Gilby. Michael, nôl o'r Almaen, yn arbennig i gystadlu. A'r cychwyn perffaith, o'n nhw 11 eiliad yn gynt na neb. Andy, you're in the big old bus. How was that in there? Back in Old Faithful. Yeah, it was proper, that was. Yeah, I could do that all day. How did you get on the impossible hairpin with the post? He said it was impossible. I said it was possible, and we sort of met halfway in the middle. So we did. We compromised a bit of bumper there and a bit of bumper there, and we sort of got it round, yeah. Yr ail cyflyma, Steph Davies a Kieran Price yn yr esgort. Oedd popeth na, bach o light bends, a hairpins, o downhills, o crests, jumps, the water splash dyn ni. So oedd e'n neis cael bach o rhywbeth wahanol yn eich diwent. A bach o fan-pleasing wedyn lawr ar y gwylod? Oedd bach i gael na, bach o sleido beth fe, ond oedd y culvert bach yn fawr i gael na i sleido gomod. Ac yn cwpla'r tri ucha, Gavin Edwards o Gynarfon gyda Alan James o Gyfyrddin. Yn gweud y cyfan? Oedd o wych, de. Oedd just brilliant, de. So that's as good as any sort of stage event stage dwi wedi gwneud, really. It was very, very good. So, cymal gwych. So, gawn ni wneud eto? Please. Wel, mae'r cymal cyntaf yma wedi bod yn llwyddiant esgubol. Pawb wedi joio mas draw gan gynnwys Howard, lan fyna! Ond megis dechrau mae'r rali yma, mae rhaid i'r gyrwyr mynd trwy'r nos. Ni'n mynd am egwyl, welwn i'ch mewn tri.
Croeso nôl i Rali Cilwendeg ac i faes parcio enwog Mart Castellnewi. Erbyn hyn mae'r ceir wedi cyrraedd o'r cymal yn Penrhyw Llan, a bydd y rhai yn dweud mae fan hyn mae Rali Cilwendeg go iawn yn dechrau. Mae'n nosadwn yn hydref, canol bobl mas ar y hewlydd un o beth bobl yn bob man, so mae'r atmosfer a popeth, mae'n yn hala buzz trwyddo ti. Mae'r Cilwendeg, mae'r trwmser yn rali tough i wneud, lot o gwaith caled ochr fi. Wel, bydd e'n dechrau nawr diapas 90 y gloch. A wedyn, mae lawr i'r Chris wedyn i dreifo, jyst gobeithio gewn ni run back teidi yno. Nes i hwn nôl yn 2007 yn rali cynta fi, car 75, a ni ma heno yn Cawan. Drwch ar crowd mas i heno, mae fe'n... So ti'n cael hwn yn dim un rali arall fi'n ffindio, a mae fe jyst yn briliant rewlydd, TVMC, good club yn rhedeg o fe'n, so mae fe'n just special i pawb fi'n ôl, especially local, mae pawb moyn hwn. Beth yw'r gobeith? Benni, cael sport a cael brecwast. Hwna'r thing bwysig i ni, a cael sport a dau, hwn yw'r un diwethaf i dau, so let's go out to the bank fel ma'n gweud, so... Not literally, gobeithio. Wel, touch wood, efe. O blwc, Chris. Diolch. Disgwyl rownd ti, mae'r crowd yma, mae'r boes gloiach yn Cymru, lawr yn Castell Newydd, mas i cael joio, cael sport. Hwn yw'r thing sy'n tynnu pawb mewn, a cael clonc, a weindo pawb lan, a mynd mas a cael sport. Heno i ni'n helpu'r cortrefnu o fe, so ni'n redeg fel cwsgar. Lot o gofion da, nethon ni ennill yn 92, 93 a 94, a ni'n prawd iawn mae'r record na sy'n dal ar y funud. Fi'n joio wneud cwsgar, a fi'n joio rhoi rhywbeth nôl i beth ni wedi cael mas o rali, a mae'n special iawn. Ac wrth gwrs mae'r cenedlaeth nesaf yn cystadlu, mae Iwan da ti mas. Ti wedi rhoi top tip iddo fe yno? Mod i mewn mas am yr ail waith ar y Cilwendeg, mae fe'n excited. Mwy na ddefig, mwy excited yn mynd i wneud Cilwendeg, nad i fi'n rali arall mae wedi wneud, ond na, mae fe'n drach ymlaen, mae'n rali hir a gobeithio gaeth y result da. So gynta, nôl yn 2019, pases i tasgar i dy Gwener a nes i hon nos adwn yn un. So ddeud, gysym lot o amser dysgu dreifo, ond na, dde'n briliant. Fi wedi bod yn dod i Watcher Cilwendeg ys bod ni'n real fach. Mae'n rali special i ni fel teulu a bod dad wedi ennill, so falle rhyw ddydd llai nid rhywun beth. Yn ail gydio yn y maps am y tro cyntaf ers y Cilwendeg yn 2010 oedd Llunos Jones Davies. Yr unig reswm fi'n ôl i wedi gwir yw 20 mlynedd i Lenny nes i rali cyntaf fi riod gran frawd. A dalodd e fi am moment one a chywir hey, dim man, did I need it 20 years? A ni'n a wedys i so gewn ni weld. Na gyd nes i rown y test oedd gweiddi slo lawr i'n frawd, a mae'n ffrindiau wedi gweud, reit, so ni'n deall lot am navigator, ond sa'n cael bod ti fod gweud na, fel na, fydd na, sy'n fi'n gwybod, so... Da iawn, ei, pob lwc. Diolch i ti. Oedd prawf arbennig y prynhawn ym Mhenrhyw Llan wedi bod yn lwyddiant ysgubol, a diolch yn benna i un dyn, Jamie Dukes. A lot o boys sy'n gweithio gyda fi, lot o ffrindiau mawr fi yn Rali boys, ti'n gwybod, a yn pwysig iawn i fi i roi ti fynd nôl iddyn nhw. Mae'n rhaid gweud, byddwn ni byth wedi tynnu off heb y volunteers, y ffrindiau ni yn farslo'r car parks ar mas ar y hewl, mas yn y glaw, a'n dim yn gweld y ceir o gwbl. So diolch yn fawr i pob un o'n nhw. A ben hwnna i gyd, fa'n arian chi wedi codi at y elusennau da? Dyna drosto £16,000 a £15,000 will go to the charities. Anhygol, llongyfarchiadau, Jamie. Ymdrech arwrol. Diolch yn fawr i chi gyd am dod i helpu ni. Diolch i chi. Llongyfarchiadau a diolch i Jamie a'r tîm am y gwaith anhygol chwarae teg. Felly oedd y ceir i gyd yn barod i fynd, ond mae rhaid i rywun bod yr ola i adael y waith parcio. Ac eleni, oedd yr anrydedd yna gyda Amy Owens a Sean Penfold. John, mae fod yno. Oedden ni'n mynd i treol yn gorau, oedden K90, so cadwrath am mas, ond mae'n neis cael spen. Hwn yw Cilwendeg cynta fi. Nofis ydw i, so dim ond bwc o sali dwi wedi bod yn gwneud o blaen, a event bach yn llai, so excited i gael gwneud y Cilwendeg o diwedd. Pob lwc i bawb sy'n cystadlu. A bydd eisiau fe. Ys mae Howard a fi wedi bod mas i gael pip bach exclusif ar ambell i glos ffarm ar hyd y ffordd. Wel, dyma ni, Dolgoch Farm. Gynnar iawn yn y rali, fi ti canol nos just ar ôl, bydden nhw'n dod mewn fan hyn. A bwys bronges, dyn ni.
Syth mewn i'r closter. Concrete, sex, dail, right fan hyn, naw. Rown y shed. Rown y tŷ, watcha fel dan bach cas fan hyn, drych. Siw fydd yn rhoi bel fan i stopio bobl glipio hwnna. Ie. Ti'n eisiau torri fe hwnna? Na, dwi'n yn treol torri hwnna, fydden nhw'n ti dod. Cyn dechrau. Mewn i'r machine na. Rown i'r chwith. A ni'n lan fan hyn. O, mae'n llethrig, dwi. Yndi, mae'n terrible. Mae'n four-wheel drive, dyn ni. I'r chwith fan hyn, nôl i'r clos fan hyn. Nawr te, nôl i'r gat, le dython ni mewn, a i'r dde. Mae hwn yn dyn. Mae hwnna'n dyn, di. Rhaid push bach i'r gat, yr bonnet yna. Felly... Iawn o'ch hyn, go on, dwi'n meddwl. Ti'n oed, go on. O! Ai, dati. Just Rizzler yn y cefn. A drycha'r stecs in. Dag o dron cerdded fan hyn bob dydd. O! A drycha'r y drop na'r mae dŵr fan hyn, tal ffod. Dwi'n credu mae rhyw fath o control fan hyn i slywon o lawr. Ti'n bil i gweld edrych? Ne, gwyd. O! Seriously. Ti'n just gyda cadw'n syth fel anwyd. Ti'n eisiau troi. Ai dati. A lan na ni. Mas o'r dŵr. Dringo. Ond mae'n braidd yn slick. Gwni o'n enw fynd, di. Mae'n rhaid rough, man, di. Ai, yn rough. O, na beth yw'r Cilwendeg? Wel, ynddi. Dipyn bach o bob peth, ynddi. Yn i'r top fan hyn, o'r un hebyn left. O, diolch chi. O, ti'n bach o'n dystyr bach o'na. Ti'n trio drifto i rownd? O'n i'n trio drifto fo rownd. Ond oedd o'n... Eisiau mynd? Oedd eisiau mynd. Wel, ni'n stryglo. Wel, strygfydd y ceir, ti'n rear-wheel drive lan fan hyn. A ti'n meddwl, yw'r boes mynd i dewis mynd as road tyres? Wel, ma'n defnyddio'r tyres yn sort of half chunky, half road, yn dyn nhw. Mae'n di right. Dyn nhw'n eisiau tarmac tyres i'r Cilwendeg, byth. Achos mae yna sections mor. A mae'n sych edrych? Siŵr bod yna slicks ar hwn, yn does? Bydd y boes yn dod mewn fan hyn, yna tywellwch am y tro cynta. Ffantastig. A sy'n lot o hwn ar y map, neu goes? Braidd dim. Ein ti left fan hyn, ia? Ti left, dilyn yr ewl nawr. Mor ffordd. Gat fan'na. Mae'n selective bach digon hir. A test bech fydd hwn, y dropper fydd hwn, ynddo? I golygu bod nhw'n colli amser, ynddo? Oes. Dyn nhw'n cerdded yn fyny o fan hyn at y... Electric fence fan hyn. O, yna mo well. Wel, na fe. Ni na. Maen nhw'n mynd i'r man pella, mas mae'r hewl ar ochr arall y ca yma. So dilyn y clawdd i'r bwlch a wedyn i'r chwith nhw'n wneud. Rhaid fi symud y ffens yma. A ti eisiau mynd just rhywbeth yn ôl lawr? Na ie, wyd yna. Ti'n meddwl arno? Electric fence. Wel, mae yna rope fan'na, fyddwch chi'n iawn. Os dwi'n weld ti'n swiglo ar y llawr, rhaid na i'n dod allan. Mae'r ceir yn barod i fynd a mae'r cyderwyr wedi bod yn ploto flat out. A dyn mae'r maps yn barod, mae'r canodd o gefnogwyr yn barod. Mae Chris Hand, car rhifin, yn barod. Ti'n barod? Ydw glei. On i off. Felly, dros gan milltir ar draws tair sir oedd yn gwynebu'r criwiau, a nod y noson, cyrraedd pob man ar hyd y ffordd ar yr amser cywir. Felly dim flat out yn bobman, y cyfrifoldeb ar y cydyrwr a'r gyrwr yr un fath. Ar ôl gadael canol dre Castell Newydd Emlyn, tuag at Pen Rhyrbyr oedd i ddechrau, cyn troi nôl tuag at gornel enwog San Remo, rhyw 5 munud o ganol dre. Wedyn i frongest ar gyfer her fferm Dôl Goch. Ac oedd hi'n ddechrau cryf i'r noson i John Tyers ac Eirig Wwsh. Cyflyma ar y selectif cynta a John yn cwrso i chweched buddigoliaeth ar y Cilwendeg. Ond yr hen astra newydd yn cloncan a chlecian ar hyd y ffordd. Ond rhywbeth ddim yn reit a John yn ymwybodol o'r broblem, ond methu wneud dim. Doedd hi ddim y cychwyn gorau i Andy Davies. Nôl yn y car da Michael Gilby yma tro cynta ar rali nos ers bron i 2 blynedd. A chamgymeriad anarferol yn gynnar iawn, cyn hyd yn oed cyrraedd yr ail selectif yn brythdur. Mynd y ffordd anghywir a cholli munud a hanner, a'r car tu ôl, John, yn mynd heibo. Ond y cychwyn gweitha posib i car hi fi'n Chris Hand a Dai Roberts, yn torri'r fanbelt a'r cambelt,
a'i gobeithio nhw ennill am yr eil dro fel y fan belt yn y bin. Wel, Chris Hans, lle mae'r car? Gytre. Gytre. Yn barod? Just lawr fyna, so... Be sydd wedi digwydd? Timing belt i torri. Just dechrau section, ail section, de. So, na ti diwedd road rally career, 2 pais, efo bang. Be ti'n gofod ai, dau? Ie, wel, ben o ddim y ffordd o'n i moyn benni fe, but na. Fel am ei mynd, dim byd ni'n gwneud beth fe. So, mond un section nes ti'n neud? Ie, un section a 2 control, that's about it. A fi siŵr fydd Campbell di mynd yn rhoi drud. Bydd, dim car fi yw e, so... Mae'n mynd i costi ffortiwn ar siwr tan yde. Mae mas nawr yn 2 weeks o power lane, so... Busy next week. Busy week. Diolch boi, thank you. Chris allan a Steffdi a Davies yn yr ail safle mewn i'r nos, hefyd allan ar ôl torri driveshaft. Rwystredigaeth hefyd i George Williams, puncture yn dol goch, a dim opsiwn ond i stopo i newid olwyn yr esgort cyn mentro to. O ganlyniad, Iwan Jones oedd y tu ôl i George tra oedd y newid y puncture yn colli dros funud o amser. Gavin Edwards yn illydd rali'r barcud nôl yn 2019, trydydd ar ôl y prawf agoriadol, a cychwyn cryf i'r noson hefyd, ond 1 camgymeriad. Yn mynd i'r chwith yn lle'r dde. A Gavin yn colli rhywfaint mwy o amser yn dala Martin Curzon a Daniel Dando Jones o'i flanau. Clutch yr esgort yn dechrau slipo, a Martin ddim yn siŵr bod e am gyrraedd petrol. Mark Lennox o Glwb Dre Newydd yn mynd yn dda, ac yn hapus gyda'i ddewis o 4 teir turbo speed. A hyd yn hyn, dim puncture. Car 11, Chris Headley yw hwn mewn Fiesta ST. Anlwg 1 yn golygu bod Chris yn cael lle funud ola i gystadlu ar y Cilwendeg, ac yn neidio o rhif 91 i 11 yng nghanol yr esgots. Diolch beth bod y Fiesta yn barod i fynd, a Chris wrth i fodd. Yn dilyn y tri ucha oedd hi'n agos iawn rhwng y 4 car nesa. Yn mynd yn dda oedd Mike Roberts, hyd yn oed ar ôl wneud ambell i gamgymeriad bach. Na, dim ffordd na, Mike. Ffordd in. Wedyn Iwan Jones, cyn y 2 Peugeot 206, un yn wylo'r gyrrwr lleol Llyr Williams, a'r llall dan ofal yn illydd rali'r autumn, a phencampo'r autogras Hugh Jones. Felly, hanner ffordd drwy'r hanner cynta, Gavin Edwards yn drydydd, a John Davies Tyres yn ail. Ond, y criw cyflyma yn gynnar yn y rali y gogs, Arwel Speedy Hughes Jones a Dylan John. A'r Dan, wedi ennill 5 rali nos eisoes eleni, a'r cychwyn gorau posib i'r Cilwendeg. Wel, ni wedi cyrraedd garage Bryn Hoffnant erbyn hyn. Sneb arall wedi cyrraedd eto, ond i fan hyn fydd y ceir i gyd yn dod i lenwi'r tanc petrol na. Amser i chi fynd i lenwi'r tanc gyda disied bach o de, achos ni mynd am egwyl. Mwy o gyffro Rali Cilwendeg mewn cwpl o funudau.
Croeso nôl i Ralio ac i Rali Cilwendeg. A falle bod ni ddim hanner ffordd eto, ond mae yna ddigonedd o ddrama wedi bod yn barod. Tuag at Ffostrasol a Chapel Cynnon oedd y criwiau yn mynd nesa, ac yna o gwmpas chwarel Crig yr Eryr, cyn prawf heriol fferm Henbant ger Salgarreg. A John Davies oedd y cyflyma trwy modfeidir Cul y Da. Ond wedi deunaw o geir llwyddo i gwblhau'r prawf yn cwrso amser John. Yn anffodus iddo fe, nath ei fab Ethan Davies glipio carreg yn ei Peugeot 206. Torri siafft ac o ganlyniad yn mynd yn sownd cyn cyrraedd clos y ffarm. Dim dewis felly ond i ganslo'r prawf i bawb, ac amser cyflyma John ei dad yn cael ei ddileu. Gall darn arall o'r cwrs ei ddileu ymlaen celyn o achos tân, i gar Hefyn Cilllech Owen ac Iwan Parker Pwrs Williams. Yn colli mas y tro ma oedd brawd Iwan, Llyr Williams a Ceri Davies, gan mai nhw oedd y cyflyma o dros 10 eiliad. Ond am resymau amlwg oedd amseroedd pawb unwaith eto yn cael ei dileu. Un arall i ddioddau oedd Hugh Jones o Fancfos Felen. Yn mynd yn dda yn gynnar yn y rali, ond 3 chanllath cyn giveaway troi chwith, fe dorrodd y drive shaft. Felly getre'n gynnar oedd hanes Hugh a Darren. Oedd y brawd a'r chwaer Hefyn a Llunos di gael hanner cynta digon prysur, yn bwrw'r esgot. Hefyn yn cario toolkit llawn yn y bwt, ond dim beth oedd angen. Y twlsyn pwysica, mwrthol. Roedd angen mwrthol ar Gavin Edwards ac Alan James hefyd, ar ôl plygu steering arm cyn cyrraedd petrol. Yn drydydd ar ddechrau'r nos, ond yn anffodus yn colli mas ar y frwydr am y fuddugoliaeth. Roedd pedwaredd ran y rali yn agosau at yr arfordir, ac yn dechrau ar Nant Ernest ger Cei Newydd, ac yn mynd lawr trwy'r enwog Cwm Tidi Hepyns. A roedd George Williams a Cadog Davies wedi ffindo ger ychwanegol. Yn hedfan ac yn benderfynol o bachu amser nôl ar ôl y puncture yn gynharach. A fe gathon nhw o brwyo gyda'r amser cyflyma. 8 eiliad yn gynt na neb, ac erbyn hyn roedd George yn canmol Cadog fel y cyd-yrwr gorau eriod. Yr ail cyflyma y gyrwr lleol Hywel Greaves gyda Mark Rodway. Yn anhygoel, cloc y Polo GTI bach yn croesi'r 138,000 o filltirodd ar y Cilwendeg, ond dal yn redeg fel watch. Wedyn, Andy Davies oedd y trydydd ar y prawf, yn neud i orau glas i adennill bach o amser wedi camgymeriadau yn gynharach. Hefyd yn neud yn wych Ieuan Pant Sod. Falle bod e'n nosbarth yr arbenigwyr, sef yr ail ddosbarth rhwng y meistri a'r nofus, ond Ieuan yn brwydro gyda'r ceffylau blaen. Eiliad yn unig yn arafach na Andy trwy Cwm Tydi. Felly'n cyrraedd hanner ffordd, a dal yn arwen oedd Arwel Speedy. 17 eiliad yn gynt na John Davies yn ail, a Ieuan Evans yn drydydd 9 eiliad tu ôl. Andy, it's been a difficult first sector for you. Yeah, it was all going so well. We took the lead into the night, but we give it away, and unfortunately on the second selected a little mistake. I mean, me and him, we haven't done a road rally together for 2.5, 3 years, and a little bit of rustiness showed, and he sent me down a wrong road on the right. I think it was actually second selective, so we probably lost over a minute to everyone there, but we know we've got we're on the claw back now, so we've got to try and make it back. Except for that, how's it been? Mega. Really, really good. Yeah, if I'm totally honest, I haven't enjoyed myself this much in a rally car in a long time. Since I won't say that lightly. Usually I'd probably go home if we lost that much time, because the win is going to be a big ask now. But no, I just want to... It's nice after a year in that R5 and expense and the effort. It's nice to just go back to grassroots and just enjoy it. Like, obviously the second half is going to be even tougher. But we need it really. We need as much droppers as we can. More whites, more fields. I'm going to try and claw it back. Hey, Wash, beth sy'n digwydd fan hyn? O, mae gearbox mounting, mae'r bollten yn y gearbox mounting wedi torri dyn ni. Hanner ffordd trwy hanner gynta, so mae'r mountain yn eistedd ar y sympgad. So ni'n trio gael bollten, sorry John, ni'n trio gael bollten nôl mewn. Neu sa'n credu ben nhw'n i'r rali. John, ti di trwysio fo? Ydw. Fydd o'n iawn? Mae un bolt mewn. Faint bolt sy'n bod yna? 2. 2. So you've got half a chance? O, torodd reit o start. Reit o dechrau'r rali.
So then bang on of it, so we got through to here, so keep going, efe? Iwan Jones, rhif 7, sut mae'n mynd? Ti'n mynd edrych reit hapus? Good, dwi'n hapus. Da ni gael hwyl. Na just misio 3 metre bech yn fanna ar y section dwytha. Ie, ond fel na mai, fel na fydd i di. So, be gewch chi am hwnna, Phil? Na, dyn ni'n mynd fewn. Just slidio pasio fo, a reversio nôl mynd fewn, ond mae'n cosio amser dyn ni. A ni'n gael good run ar y llall. Wyt ti'n chunkies ar y cefn a Evans ar y ffrant. Di hwnna'n sapio'r power y car? O, paid y sôn. Car fi ddim digon powerful i'r chunkies me. Ond fel na beth ti'n gorau gael a fan hyn i copio fo'r whites, i gwa. So, A beth am yr Evans ar y ffrant? Yn nhw'n troi fewn yn y bew ma? os di brecio digon cynnar yn den. So nes i lawr fan hyn i ennill y Cilwendeg fel gyrwr yn do. Dyna fe oedd y sôn cyn y rali. Diolch yn mynd i'r plan de? Ni'n dweud hynny o gwbl. Ni'n just o lawr am sport, trio gorffen o. Dwi wedi cael dwi'n mynd i gorffen 3 gwaith fel navigator. So, trio fel driver de. Arwel Speedy Hughes. Number 8. Y gog ar tor, ie? Gog on tor, ddewyd. O, ti'n ennill? O, ti'n cicio pen ôl y boys ma? Dwi'n gwybod, da ni wedi cyrraedd dda. Mae Dylan John yn darllen o fel llyfr heno. Andi wir. Briliant, chwarae teg. Da ni jyst cymryd i reit, fydda, daclus, bidio, overshootio. Iwan Jones di methu drengol mod i danos i fi mewn ffordd pan o'n dod yn ôl lle o'n i fod i fynd. Ond na, da ni'n cyrraedd yn o'ch iawn. Dyna beth sy'n bwysig ar rali, tricky fel hyn. Paid a colli amser yn de. Mae'n tough, mae'n waith calad i ddrifar ag i navigator, da chybod. Ond da ni'n cyrraedd yn dda, da ni'n dre'n hynna. Hei, diolch boi, gobeithio newch chi mynd ar diwedd wan, a neud i am y gogs, ynddi? Am y gogs! So, gog on tour. Darren, you've come a long way, down from England. Are you enjoying it? Oh, loving it, absolutely loving it, yeah. I can see there's a bit of a story in your hand there. Yeah, we overshot something, then went to reverse up, we couldn't see the wall, flipped it, drove forward, squared up, back, and yeah. And how are you getting on? Are you up there? Are you... I don't know. I thought you were going to tell me. Oh, sorry. No, I haven't got a clue. I don't know. If we're in top 20, I'll be happy. Do you think it's a bit rough tonight, or is it all right? It's rough in places on the whites, but it's fine. You just drive to the conditions, don't you? Yeah. Great, enjoy the second half. Thank you very much. Cheers. Llyr Williams, 15. Be wyt ti'n neud dan y bonnet ma? Checo levels, checo oils up there. Ni siŵr bod popeth yn iawn. Da chi wedi cael first half dda? O ni, o reit. Mae'n Becky White yn sôn o smwdda, ond maen nhw'n o reit fel. Maen nhw'n o reit, odi. Mark Lennox, how's it going, boy? Yeah, right, very slippy, but interesting, fun. Are you fighting with these boys up the front? I don't quite think so. We're thereabouts, but not quite there. I watched in one of the whites earlier on. The car sounds really strong. Who builds this engine? Standard. It's a standard engine. Pinto? Honda. So it's an S2000? Yeah, that's the difference then, yeah? Got all the rev. It's cheap for the power you got, and yeah, it's just reliability. Are you looking forward to the second half now? Yeah, ready to go now. Yeah, ready for a good laugh and a good spin again. Mike Roberts, number 5, sut mae'n mynd, boi? Problemau o gwbl? Na, dim byd heno to, so far. Car yn mynd yn dda? Car yn mynd iawn. Be mae'r ffyrdd fel? Dyn nhw'n rough? Be mae'r whites fel? O, na, maen nhw'n beyond slip yn nhw. Ti'n rown tro gobwytho fo ti'n rown fel. Na, mae fe'n gwrdd, Ti'n gwybod lle wyt ti? Gobwytho bod ni'n symud lan ar ôl test Dukes y fe, but job i weid ar fe. Na, mae'n mynd yn iawn. Ti'n rhaid hapus? Mae'n edrych fel ni. Mwy hapus na o'n i'n dechrau fe. Gewn ni weld nawr. Well done, boy. Diolch, boys. Wedi llenwi'r tanc gyda phetrol yn Bryn Hoffnant, oedd y rali yn teithio lawr tuag at Pembryn a Tresaeth. Ac yna sarne cyn croesi'r ffordd a mentro at Glenarthen, lawr trwy Bywla Bryn Gwyn cyn cyrraedd Llandigwydd. Ond ddim yn hir o gwbl ar ôl gadael Bryn Hoffnant, oedd golau rybydd coch olew yn goleuo ar dash esgort Mike Roberts. A Mike yn gwneud y penderfyniad i ymddeol o rali er mwyn gofalu am yr engine. Anlwg hefyd i Hugh Morris ac Alan Williams, yn torri siafft y ffocws ar driongl ym Mhembryn. A wedyn yn anhygol, cwpl o filltirodd lawr yr hewl, Dan Morris, mab Hugh hefyd yn torri siafft y Puma. Y ddau gyrrwr lleol allan ohoni, ond y leia maen nhw'n agos i gytre. Yn cael egwyl o bencampwriaeth Rali Pryden, Iwan Lloyd o Landysul. Yn cyfadde bod llawn cymaint o ymdrech i gystadlu ar y Cilwendeg ar bencampwriaeth. Cwpl o gamgymeriadau bach a hynny i ddisgwyl i'r gyrrwr ifanc yn cystadlu am yr eildron unig.
Andrew Jones o Ben Llun yn dangos cyflymdra da. Enillydd dosbarth ceir rali nos a rali Ceredigion eleni, ond yn dewis ymddeol wedi ambell i gamgymeriad yn gynnar yn y rali. A'r selectif byr rhwng neuadd Cros a Llandigwydd, amser anhygol i Alun Welsby o glwb Cwm Gwendreth. Y Mark II Escort yn cael gres i thrad. Car 46 yn dosbarth yr arbenigwyr, ond fe oedd y trydydd cyflyma trwy'r cymal. Andy Davies yw hwn, a doedd pethau ddim yn gwella. Yn colli mwy o amser ar ôl mynd y ffordd anghywir ddwy waith. Ac Andy a Michael yn anffodus yn dechrau rhedeg mas o filltirodd i ennill amser nôl. Oedd bollten John Davies yn dalan dyn. John ac Eirig yn dal i gwrso'r fuddugoliaeth ac yn hedfan, y cyflyma trwy Glenarthen ac yn yr ail safle. Ond dal yn arwen oedd arwel Speedy, yn cyfadde bod peiriant yr esgot yn methu bob hyn a hyn, a felly'r nod iddo fe i yryn barchus a chadw'r bwlch ar y blaen. Ydy'r cloc na, Emyr, yn gweud bod hi'n 3:15? Di mae e. A ti'n meddwl be? Mae'n reit. Amser mynd i gwely? Ydy, ond at egwyl i ni mynd ydy'r gwely, o dewch nôl ato ni i weld pwy fydd pencampwr Rali Cilwendeg 2022.
Croeso nôl i Ralio ac i glwb rygbi Castell Newydd Emlyn. I glwb rygbi sych cynnes Castell Newydd Emlyn. Fan hyn maen nhw'n brysur yn paratoi'r brecwast ar gyfer yr holl cystadleuwyr. Ond dyw ddim yn amser bita brecwast to. O na, dyw Rali Cilwendeg ddim drosodd to. O llachre dilyn llwybr yr afon Teifi oedd her ola'r rali tuag at Sir Benfro i Gapel Newydd ar gyfer prawf heriol coedwig ffynonau ac i orffen clasuron y Cilwendeg, Tanglost Cwm Morgan a heibio Capel Iwan i orffen. Y newyddion mowr yn rhan ola'r rali oedd Andy Davies a Michael Gilby yn ymddeol. O fewn golwg i'r diwedd, digon oedd digon i'r ddau, nid ein noson nhw, Andy eriod wedi ennill y Cilwendeg ac oedd hi ddim i fod eleni chwaith. Diolch beth ath hefyn allunos o hyd i fwrthwl ac erbyn cyrraedd ffynhonnau a bach o bôn braich roedd y car fel newydd. Roedd George Williams wedi cael noson llawn drama, pwnctiau yn gynnar a wedyn amser cyflyma, ond lan ar ddwy olwyn yn ffynhonnau. A siwt bod nhw ddim upside down, dwi ddim yn gwybod. Y criw cyflyma ar ffynonau unwaith eto oedd arwel Speedy a Dylan John. Y ddau yn gallu gwynto'r buddigoliaeth hanesyddol mor agos i'r diwedd. Ond oedd Iwan Jones dros y lle i gyd yn yr ail hanner meddai fe, disaster ond dal yn joio, ac ar y prawf ola yn ffarm Blaen Bowi, Iwan oedd y cyflyma. Ond oedd hi mor agos, dim ond 5 eiliad yn gwahanu'r 5 car cyflyma ar y prawf. Iwan oedd ore, ond eiliad yn unig y tu ôl iddo fe oedd Ieuan Pansod. Felly ar ôl noson hir o ralio, cwplodd 47 o geir allan o'r 90 a ddechreuodd. A'r car ola i orffen, Arthur Jones a Tudur Williams. 17 ffeil a awr ag 8 munud o gosb amser. Ond llongyfarchiadau, boes, a chofiwch, wnaethoch chi'n well na 43 car arall, gan gynnwys car rhif 1 a 2. Yn cyrraedd y diwedd o'n heb gwpla ei ail rali'n unig, car rhif 90, Amy Owens a Sean Penfold. Wel, Amy a Sean, chi ma, chi nôl yn brecwast, car rhif 90, beth yw'r stori? Naf. Naf. Ie, ni'n nôl ma, ond yn anffodus o'n i wedi benni. Ni wedi mynd ar goll yn ole. Ni'n credu bod ni wedi sloto rhy gynnar, dechrau Selective 7, a unfortunately, wel, eithon ni ar goll a o TL wedyn, so nôl i gael brecwast nawr, falch bod y car yn un pishin, a gweithio bod pob yn wedi cael good night, i fod yn honest. Yn ennill y wobr am y car oedd wedi paratoi ore, MGZR Joanna Bond James a Dean Wiltshire o Glwb Rhydaman, yn gorffen yn y 9fed safle ar 20. Hefyd wedi cael noson i'w gofio ar ei ail rali nos yn unig, Owain Rowlands a Jamie Mills. Enjoyo, mas drafod o'n experience, nervous cyn dechrau, a o'n i'n gwybod be'n ei rili. Ail road rally fi rioed, a mwyn gwybod sydd oedd y car mynd i fi afio, lot o waith yn mynd ar y car yn y ffefnos dwi'n wneud y start yn rhywbeth, ond wneud y finish yn even gwell. Dei di nôl i wneud y Cilwendeg blwyddyn nesaf? Definitely, absolutely. Rwy'n entries mas. Yn nosbarth y nofus, y criwiau lleol oedd yn syrenu. Trydydd oedd Richard James a Peter White, ath yr ail safle i Hedd Wilshaw ac Aled James, ond yn ennill dosbarth y nofus mewn Peugeot 106, Joshua Weston a Gethin Jones. Y criw yn dechrau rali fel car rhif 71, ond yn gorffen cynta yn y dosbarth a thrydydd ar 20 allan o bawb. A Joshua heb newid gymaint o fylbs ar rali eriod. Yn gorffen yn y 10fed safle allan o bawb ac yn derbyn y tlws am y criw lleol gorau, Ioan Lloyd a Dylan Evans. Ydy y car yn un pishin? No, just about. Lens fach wedi cael knock-off rolau, ond na, they're good. Gylwn ni eitha clean run, chybod? Un y ddoi wrong slot by fi to, ond really good. Gylwn ni real good sport. They're real special i bod yn part o'r rali fel hyn. Joio chi? O, mas draw. Ffili aros i blwyddyn nesaf nawr. Y 9fed allan o bawb ac yn ennill gwobr y criw cymys gorau, brawd a chwaer Michael a Natasha Roberts o Ryd Lewis. Y nosbarth yr arbenigwyr, trydydd i Nathan Summers a Jordan Dodalovic. Ail yn y dosbarth a 6 allan o bawb, y brawd a chwaer Hefin Jones a Llunos Jones Davies. Mae rai fi ofyn i chi gyntaf, faint o gwmpa mas wedd heno? Dim actual cwmpo mas, o re? Na, o'n i'n cael bach o advice da, ond o'n i ddim yn gryndo dda bob tro. Siwr athi da chi heno, Def? Do, real good ar y tig, oedd e fel sei bob mas o fe.
Gael sy'n os ti wedi gwneud bach o comeback pen wythnos ma, nhw i ti gweithio ni? One night only. Just try shot yn ei, ond na, oedd e'n galed, noswaith caled. Sa'n gweld eisiau nhw. A di'r car yn un pishin? Odi. Odi, mae fe'n bach wahanol siap i fe dechreuodd e, ond odi, mae fe gyd na fi'n gyda. Gewn ni hylffori pan drychau dan o fe. Cwplodd Darren Moon ac Andrew Lowe yn bumed yn y dosbarth a seithfed allan o bawb. Yn gorffen yn y 5ed safle ac yn drydydd yn nosbarth y meistri, Peugeot 206, Llyr Williams a Kerry Davies. Ond yn ennill dosbarth yr arbenigwyr gyda mantes o bron i 2 munud ac yn drydydd allan o bawb, oedd Ieuan Pansod a Rich T. Capel Williams. Ac oedd Ieuan bach yn shei. A cerdd yna, sa'n mwyn i. Pryd nes ti'n gwneud event diwetha, Gwyn? 12 years yn ôl. Protestur oedd nhw. A ser ni dim byd arall ers nid dim ond stages o'r hyn. Tro cynta ar y Cilwendeg? Ie, tro cynta. Tro cynta gyda Rich T. Capel hefyd. A tro cynta yn y caren. All good. Mae trydydd yn wirthiol. Llongyfarchiadau? Diolch di. Diolch. Yn ennill dosbarth y meistri ac yn ail allan o bawb, John Tyers Davies ac Eirig Wsh Davies. Dwi'n gweld astra gwyrdd, astra di, astra glas hyn, no? Siarati, Gwyn? Na, good. Good night bach. Really good, fair play. Good route. Na, good. Joyous i mas ro. Ond wedi arwen drwy'r nos yn ennill gyda mantes o 24 eiliad, Arwel Speedy, Hughes Jones a Dylan John. Speedy, llongyfarchiadau anferthol. Mae'r clws yn dylawdi. Mae'n swyddogol y gog cyntaf erioed i ennill y Cilwendeg, Gwyn? Byddai'n coelio o'n i wedi gwneud. Dwi'n teimlo mor lwcus a mae cael curo'r Cilwendeg yn rhywbeth special i ni, y ddau yn ni. So, diolch yn fawr iawn. Da iawn, Dylan John. Llongyfarchiadau. Diolch fawr, thank you. Sut mae'n teimlo, Gwyn? Mae'n siŵr iawn eto, rili, de. Da jyst ddim di syncio fewn, oedd o. Da ni di trio Cilwendeg gymaint weithiau, da ni roed i gorffan. A bod da ni am gorffan, da ni di gael cwpan reid neis i fynd adro hwnni, lle. So, wedi gwirioni, wedi gwirioni, go iawn. Gret, briliant. Mae yna enwa mawr iawn ar y troffi yma, so, yn falch ofnadwy gan mynd â hi adra. Wel, wedi dechrau gwawrio fan hyn yng Nghastell Newydd Emlyn. Ond mae wedi bod yn werth e. Wedi gleif. Llongyfarchiadau anferthol i Arwel Speedy a Dylan John. Y gogs cyntaf erioed i ennill y rali chwedlonol yma, tipyn o gam. Ydy, mae yna llongyfarchiadau i bawb, y trefnwyr, y cystadleuwyr. Mae wedi bod yn ben wythnos i'w gofio. Yn diwy wir. Tan tro nesaf felly. Bore da! Betty George sy'n mynd nôl i gwrdd â chriw o bobl cafodd ei geni yr un pryd ag S4C plant y sianel heno am 11. Cyn hynny nesaf, Bala yn erbyn Aberystwyth, Caernarfon sy'n erio Pen y Bont a'r Fflint yn erbyn Hwlffordd a'r Sgorio.